Okay guys. Ditu sim aku ka ke kebun. Kebun lada. Tu uhh kai menua aku tu uhh Kujuh rumah panjai Kujuh. Uhh Ni dek tadi dek? Ha? Denyau. Okay. Nak terjauh lah. Okey blog ke sekali tu blog okey blog blog nurun ke kebun enda tu jauh nya kebun semak ja semak ari rumah kediri aku bisi ukui betu kai kebun kami tu kebun uhh bala ku. Tu rumah panjai kujuh tadi. Jadi semin. Ya. Lain telefon bisi ga tapi nitih ke endur ga ti ka ngiga lain telefon bedia sa bisi. Ba kebun nya pun bisi tapi enda uhh ulih lah ulih lah kena whatsapp apa semua. Okay. Ngat mai hari. Okey. Saya ba kaki kebun. Kaki kebun. Okey. Ana aja ngagai ukui lagi. Uma hari. Lai. Diri nya. Tu pun lada ke kita nemu tang tu nanas. Nanas ngelala kita pelaba ku dah. Jambu. Buah jambu. Pun jambu. Jambu ai ko kami ditu. Uish nama tu nya. Sigi ya. Ya, kena rumah panjai. Kelirik akal. Uh. Apa dah? Huh. Banglo. Magatai. Okay. Udah datai. Okay. What's that? Kui kui kui. Bukih, bukih. Oh. Hui. Bala ka. Sebentar, sebentar. Ni tadi. Balado. Terpakai, terpakai. Bukan pelawak. Kusung. Kai. Ama. Macam munyi nya. Munyi perau. Pulai, pulai. Pulai bantau, pulai. Ha? Lah, lah, dian tas tisi. Mami munuh. Kai tau lempak. Hari tu pan kap mesik. Kai. Hmm. Jambu. Bisa buah jambu. Nya, open sting nya. Nanas. Beri-beri sari itu. Rian, Bungai Rian. Pulai dari kebun. Projek kerajaan. Seri Entayau nama tu. Kobra. Sapa nya? Setemuai. Sapa nya dek? Opis pengerai eh. Si orang hospital. Datai tu, datai tu. Aduh. Kena nanya dia bisi suah mansa. Uh. Si orang upis pengerai. Ha. Upis pengerai. Datai kebun. Okey. Dah datai berumah. Pegila. Okey, tema. Bilik. Petang tu. Petang. Ha. Petang mai. Hi. Okey. Cukup naka tu video blog kebun.